Noj qab thiab nyob zoo tag nrho ib tsoom me niam txiv cov mloog mas thiaj tshua txhua leej txhua tus thiab. Nyob rau lub sij hawm tam sim no peb rov qab los mus mloog txog ntawm Ntxoov Vaj tua dab tsov si na. Mas ntu thib ob kuv twb muab piav los xaus tso tseg li ntawd lawm. Ces ntu no lawm tod kuv muab coj los piav los tham txog ntu thib peb uas yog toj ntawm uas yog Ntxoov Vaj tua dab tsov si no na. Ces yog li no kuv thov coj caw tag nrho kuv ib tsoom me niam txiv txhua leej txhua tus thiab, es peb los mloog thaum pib kom mus txog thaum xaus thiab Ntxoov Vaj yuav tua tus dab tsov si no txaus ntshai npaum li cas thiab yav no lawm tod Ntxoov Vaj ho yuav muaj tej yam teeb meem uas yog tshwm sim loj tshaj qhov no ntau tsav ntau yam li cas thiab na. Es tsis pub kom nkim lub sij hawm thiab peb los mus mloog raws li nram qab no. Ces nyob rau lub sij hawm thaum ntawd uas yog Ntxoov Vaj muab tus dab tsov si ntawd tua tuag kiag lawm na, ces tus me nyuam ntawd nws tau hnov dheev los mus. Nws tau hnov dheev los mus ces thaum no nws hnov tau hais tias nws tshaib tshaib plab tas zog. Ces nws hais rau nws niam thiab nws txiv nkawd tias, Niam thiab txiv. Thaum ntawd mas tus me nyuam ntawd nws twb yog hnub nyoog muaj li 10 xyoo li ntawd lawm mas nws yeej txawj txawj hais lus lawm na. Nws tshaib plab nws yeej txawj nrhiav mov noj li lawm no na. Ces nws hais tias, Kuv niam thiab txiv, ua li cas kuv tshaib tshaib plab tas zog li, nrhiav qho mov rau kuv noj. Ces thaum ntawd nws niam thiab nws txiv thiaj li mus nrhiav mov zoj zeeg no rau noj. Ces thaum ntawd Ntxoov Vaj yeej hais rau hais tias, yog nws noj tau mov li no lawm ces kom tsij nrhiav mov rau noj na, zoo xwb xwb. Tam sim no twb tua tau tus no lawm, ces zoo xwb xwb li ntag. Ces thaum ntawd thiaj mam li nrhiav mov rau noj, ces thaum ntawd na, thaum ntawd ces lawv thiaj ua tau ua ib pluag mov nyob rau hmo ntawd. Ces lawv kuj ua, lawv noj nyob rau hmo ntawd thiab lawv mus sib tham txog ntawm uas yog seb lawv cov kwv tij kuj los mus tham txog lawv tias sib sab laj txog ntawm qhov tias Ntxoov Vaj ntxias tau tus dab tsov si tua pov tseg no lawm, es lawv tus ntxhais ho zoo los lawm thiab no seb Ntxoov Vaj ho yuav yuav li cas no na. Ces thaum ntawd lawv kuj tua ib tug me nyuam npua khwv lees li tsib cheej ntawd thiab no na, raws li txiv ntxawm Ntxoov Vaj no hais na. Ces kuj muab tus npua ntawd coj los tua, muab coj los ua nyob rau hmo ntawd no na. Ces thaum ntawd nyob rau lub sij hawm ntawd ces lawv ua tus npua ntawd siav tiav tag, ces thaum ntawd tus me nyuam twb los noj tau nqaij lawm na. Ces thaum ntawd tus miv mas lawv yeej tsis muab pov tseg li na, tus miv mas lawv tseem muab tso ntawd mas tag kis sawv ntxov mas Ntxoov Vaj yuav muab xa coj mus rau lub qab tsua deb heev no na. Thiab tsis tas li ntawd yuav tsum yog muaj ob tug hluas khov kho yeej nrog Ntxoov Vaj mus li ntag. Mas cov qab tsua ntawd yeej yog cov qhov ntuj nkaus xwb mas muab coj mus cuam rau cov qhov ntuj ntawd xwb no na. Thiab yuav nqa tej tsiaj no mus pov tseg mas yeej saib lub sij hawm lawm tias yeej saib nyam zoo zoo mus, yog yog caij mas mam li mus xwb no na. Yog tsis yog caij no mas yeej mus tsis tshua tau luag pov tseg mas nws zoo li ntawd na. Ces thaum ntawd lawv mam li los sib tham na, ces Ntxoov Vaj mam li los qhia nyob rau thaum rooj deg rooj cawv lawv kuj thov txhua tsav txhua yam thiab hais tias Ntxoov Vaj pab tau lawv tus ntxhais li ntawd lawm ne, seb Ntxoov Vaj yuav dab tsi los lawv kuj npaj nrhiav rau no na, seb xyab ntawv tej ub no yuav yuav li cas los kuj kom Ntxoov Vaj tham tham es lawv kuj kom poj niam me nyuam tej npaj es muab rau tej qhua nom qhua tswv thiab no na. Ces thaum ntawd Ntxoov Vaj kuj tsis hais dab tsi thiab, Ntxoov Vaj hais tias ib txhiab ib txhis thaum ub kuv txiv yeej txawj tua cov dab tsov si no heev na, tab sis mas cov neeg siab phem siab tsis ncaj tau muab kuv txiv tua pov tseg lawm. Es yog li no tom qab no kuv twb loj hlob no ces kuv mam li mus kawm pob pem kuv ib tug xib fwb, mas tus xib fwb ntawd nws mam li qhia txog kuv txiv zaj dab neeg puag thaum ub los mus rau kuv. Hais tias thaum ub mas kuv txiv yeej yog ib tug tua cov dab tsov si no thiab nws kuj yog ib tug neeg uas yog txawj txawj rho nyuj ciab zeb ntais kawg nkaus li thiab no na. Tab sis mas muaj ib txhia neeg lawv siab phem siab tsis ncaj ces lawv tau muab nws txiv tua tuag lawm. Ces thaum no Ntxoov Vaj loj hlob tiav hluas no mus nws thiaj tau tuaj mus kawm cov khawv koob no no na. Ces Ntxoov Vaj mam tham qhia rau ces lawv mam li noog txog tias ua li cas Ntxoov Vaj ho paub tias tus no yog dab tsov si yog vim li cas no na. Ces thaum no Ntxoov Vaj mam li muab tus miv ntawd coj los tso kiag rau ntawm lub rooj. Ces Ntxoov Vaj mam li piav na, Ntxoov Vaj mam piav hais tias raws li kuv tus xib fwb nws tau qhia kuv, uas yog thaum kuv mus kawm ntawd mas kuv tus xib fwb nws kuj tau qhia txog zaj uas yog tua cov dab tsov si los yog cov miv no, mas kuv tus xib fwb ntawd nws yeej hais rau kuv lawm hais tias Yog hais tias tus dab tsov si uas yog tus miv txaij ntawm no nws tau los mus coj neeg tsawg leej nyob rau lub zos ntawd, mas nws sab pob ntseg mas yeej tsum muaj chaw cim no na, yeej tsum muaj chaw txiav no na. Es zoo nkaus yus muab tej nyuj los yog tej ntawd txiav no na. Ces yog nej saib es yog nws txiav ob txiab los yog peb txiab tej lawm ces nws coj tau ob leeg peb leeg lawm no na. Ces nyob rau lub sij hawm ntawd los tus miv ntawd lawv kuj txiav li hais tiag tiag na, lawv kuj sib tham li ntawd ces lawv tsis ntseeg ces lawv thiaj li, lawv xav tias tej zaum ntshe dag xwb thiab no, tab sis mas nim no lawv thiaj tau mus muab tus miv ntawd coj los saib no na. Ua li cas tus miv ntawd sab pob ntseg, sab xis no tseem txiav ib txiab, ho sab laug los txiav ib txiab thiab no na. Ces tus miv no ntshe twb tos tau ib tug puag thaum ub lawm thiab no na. Ces ib tug ntawd mas nyuam qhuav txiav tsis ntev kiag xwb ntag, mas sab pob ntseg ntawd mas tseem twb tsis tau hlav plaub coj mus npog zoo heev na, tseem muaj ntsis ua kiag txhab tsawv no na. Ho nyob li ntawd ib sab mas twb ntev ntev los no lawm, twb ntev ntev los lawm ces ntshe tej zaum Ntxoov Vaj kawm tau cov khawv koob no los mus ces ntshe nws thiaj li xav sim no na. Mas cov khawv koob ntawm no mas kuj yog ib zaj uas yog tshwm sim muaj tseeb tiag tiag thiab. Yog leej twg kawm txawj tej zaj uas yog zoo li no mas nws yeej tsum ntsib ua ntej li no na. Yog tias nws tsis ntsib ua ntej no ces nws yeej tsis paub li thiab no na. Ces txog nws mus kawm tau los lawm ces yeej tsum muaj ib yam tsiaj los thab xwb no na. Zoo nkaus yam dab tsi uas nws sib twv nyob rau hauv nruab dab no na, zoo nkaus cov ntsaum uas yog twv xob, nws zoo li ntawd na. Ces yog koj txawj tau ib yam khawv koob twg yuav tua ib yam tsiaj twg no ces nws yeej tsum muaj yam tsiaj ntawd coj los sim koj ua ntej li ntag. Yog hais tias koj tua tsis tau no ces muaj ib hnub twg ces nws yuav tua yus ntag no na. Ces thaum ntawd lawv muab tus miv txaij ntawd coj los saib na, tus miv txaij ntawd mas tib tug hauv siab dawb paug ho, nim no taub hau dawb paug, txaus ntshai li txaus ntshai ho yam duav nrad ces daj ple tib tug txawv txawv li ntag, yeej tsis thooj tus miv li lawm no na. Ho tus ko tw ces nkhaus vos cas muaj ib txhia plaub mas cuag ob tsi cuag tus tsov xwb thiab ntag, tab sis mas nws tsis yog tus tsov thiab na, cov rau ces yeej yog rau miv, txhua tsav txhua yam yeej yog miv tag nrho li ntag. Tab sis mas tus loj zog tus miv xwb me me xwb na, loj zog tus miv me me, cov miv uas yog thwb miv loj loj li na na. Ces loj zog cov ntawd me me xwb thiab ntag. Tab sis mas txawv tshaj miv na, tus ntawd mas txawv tshaj miv, tus ntawd tsis zoo li miv, kuj ho tsis zoo li tsov thiab no na. Ces tus ntawd ces lawv muab hu dab tsov si no na. Ces thaum ntawd lawv thiaj mam paub tseeb tseeb hais tias yog lauj, tej lus uas yog Ntxoov Vaj qhia rau lawv ces yeej muaj tseeb no na. Rau qhov tias lub sij hawm ntawd uas yog yav thaum ub ntawd lawv yeej hnov tej laus lawv hais dhau los mus hais tias yeej muaj cov dab tsov si no tiag tiag no na. Hais tias yeej muaj cov dab tsov si no tiag tiag, thaum ub yeej muaj, tab sis mas los rau niam no ces lawv kuj los mus rau ub rau no li ntawd lawm. Ces kuj muaj thiab tab sis mas tsis muaj neeg paub, ces tej me nyuam me me mob nthawv nthav tuag lawm xwb, ces tej zaum yeej yog cov dab tsov si no los coj lawm xwb los tsis paub li lauj. Ces nyob rau lub sij hawm ntawd ces nim no lawv kuj sib tham li ntawd tiav tag nyob rau hmo ntawd na. Ces ib me chim xwb ntag, ib me chim ces Ntxoov Vaj lawv pw tom tus txiv ntxawm ntawd lub tsev txog ib tag hmo ntawd. Ces ua li cas pom kiag ob tug hluas rov qab ncaj nraim los ntag. Ob tug hluas ntawd mas los txog mas los ob tug sab sab tas zog li lauj, los ob tug sab sab tas zog li ntag. Ces los mus hais rau Ntxoov Vaj tias, Ub, cov neeg hauv nej lub zos no tseem heev kawg thiab na yom. Tab sis mas nej txhob xav hais tias zaum no peb los mus thov tsis tau nej, nim no lwm zaus peb yuav mus los tsis thov na, lwm zaus mas peb tseem los thov coob tshaj no ntxiv na. Ces tseem los hais li ntawd rau Ntxoov Vaj thiab lauj. Ces thaum ntawd Ntxoov Vaj hnov dheev los tab tom yog qaib qua lawm thiab ntag. Ces thaum ntawd Ntxoov Vaj yuav sawv ntxov los tom tsev no, thiab tsis tas li ntawd los yuav muab tus dab tsov si ntawd xa coj mus pov tseg no na. Mas raws li caij nyoog uas yog teem muab tus tsov si ntawd coj mus pov tseg no mas yeej yog thaum 9 moos kiag ntawd xwb ntag, 9 moos kiag ntawd uas cov neeg mus tom teb dua ntsuag qees ntawd ces ncaj nraim. Ces ua li cov laus hais de zaub kiag xwb ntag no na, nws zoo li ntawd no na. Ces thaum ntawd Ntxoov Vaj hnov dheev 3 moos li ntawd ces ub, Ntxoov Vaj pw tsis tsaug zog, xav tsis tawm li lawm lauj. Ntxoov Vaj, nws txawm los ua npau suav rau Ntxoov Vaj hais tias kom lawv txhob rawm maj zoo siab hais tias nim no npaj ntawd los mus tos tsis tau lawv ob tug neeg ntawd mus ua nim no mej koob thiab nim no ua thiaj com no na. Ces npaj ntawd txawm lawv tos tsis tau los lawv lwm thib lawv yeej los tos kom tau li ntag no na. Ces Ntxoov Vaj nyuaj siab lauj. Thaum no ces Ntxoov Vaj kuj tsis pom qab hais li cas thiab, kaj ntug tag kis ces Ntxoov Vaj mam tham qhia cov kwv tij neej tsa hauv no na. Ces kuj tham qhia rau ob peb leeg xwb ces dua li cov ces yeej tsis tham qhia li thiab. Yeej tham qhia rau cov phooj ywg uas yog ntseeg siab txog ntawm Ntxoov Vaj thiab Ntxoov Vaj lawv yeej nyob ua ke, ces lawv yeej sib ntseeg siab ces Ntxoov Vaj thiaj qhia xwb no na. Ces nyob rau tag kis ntawd ces thaum muab tus tsov si ntawd tua tag li ntawd ces tus ntxhais ntawd yeej nquag li lawm na. Yeej nquag yeej sawv tau los noj mov li lawm ntag. Ces kaj ntug tag kis ces hnov me nyuam yaus ua si los nws xav sawv mus nrog tej me nyuam yaus ua si lawm. Ces txij li hnub ntawd los ces tus me nyuam ntawd cia li kheev li lawm na, tsis mob qhov twg li lawm ntag. Rov qab ua tus me nyuam rais neej hlo, ces rov qab los nyob du dais, niaj hnub ua si rau ub rau no, dhia luag hib hib haj haj rau ub rau no lawm ces tsis muaj mob muaj nkeeg dab tsi li lawm no na. Ces nyob rau lub sij hawm ntawd uas yog muab tus dab tsov si ntawd coj mus cuam lub qhov ntuj na, mas lawv kuj mus txog lub qhov ntuj nyob rau lawv pem qaum zos sab pem mas muaj lub qhov ntuj loj loj kawg nkaus nyob pem na. Mas muaj ib tsob ntoo vaj khaum nyob kiag rau pem lub qaum qhov ntuj ntawd pem thiab ntag. Ces thaum no mus txog ntawd mas txias tas zog li lauj, yeej txias zias xwb ntag, ho tsob txiv vaj khaum ces yeej nplooj ces ntsuab xiab saud xwb, ho tej me nas me noog ces quaj ntsuag qees puag saum cov me nyuam ntsis vaj khaum saud tuaj xwb. Ces nyob nyob hnov tej lub me nyuam txiv poob los rhuaj pauj tom tej xwb ntag no na. Ces kuj poob tej yam uas yog txias txias siab thiab nyob nyob mas tuaj tej nthwv cua txias zias, ho tsw nyoos ntxiag xwb ntag. Ces thaum no lawv muab tus dab tsov si ntawd cuam kiag tag nrho rau hauv xwb ces lawv ncaj nraim los lawm xwb na, lawv yeej tsis ntsia dab tsi li ntag. Ces thaum ntawd lawv nyob hauv ntsis los lawm xwb ces thaum ntawd lawv los txog puag nram zos no, ces lawv thiaj li mam rov qab los ua liaj ua teb nyob rau lub sij hawm ntawd lawm xwb na. Ces txij li ntawd los ces tus me nyuam ntawd cia li tsis mob qhov twg, nws cia li zoo neej hlo lauj. Ces lawv kuj xav hais tias tsis muaj dab tsi lawm thiab no na. Ces nyob rau lub sij hawm nyuam qhuav yuav luag txog ib lub hlis ntawd xwb kiag thiab ntag, ces ua li cas nyob rau lub zos tom ntej uas yog Ntxoov Vaj lawv muaj ib lub zos, lawv cov zos mas kuj nyob tej qho mas tej lub zos mas nyob deb deb na, tej lub mas nyob tsis tshua deb heev thiab no na. Ces thaum no nyob rau lawv lub zos tom ntej uas yog Ntxoov Vaj lawv lub zos sab nraum no tuaj mas yeej yog ntawm 2 xuab moos thiaj mam tuaj txog xwb thiab no na. Ces thaum no ces lawv kuj muaj ib tug me nyuam mos liab na, lawv tus me nyuam mos liab ntawd mas nyuam qhuav yug tau ntshe li 10 tawm hnub xwb twb tsis tau puv hli no na. Tab sis mas nyob rau lawv lub zos ntawd mas ib txwm yav tag los yeej muaj cov dab tsov si ntawd lawm thiab, yeej muaj cov dab miv ntawd lawm thiab na. Ces yeej coj coj cov me nyuam yaus kawg nkaus lawm thiab, tab sis mas tsis muaj neeg paub li no na. Tsis muaj neeg paub li, ces lawv kuj tua tsis tau thiab tsis muaj neeg txawj zaj khawv koob ntxias ntawd ces yeej tua tsis tau li no na. Ces thaum ntawd Ntxoov Vaj, nyob rau lub sij hawm ntawd los Ntxoov Vaj kuj yog ib tug cawm seej nyob rau lub sij hawm ntawd thiab. Nyob li ntawm Ntxoov Vaj nyiaj txiag dab tsi yeej tsis yuav li ntag, tsuas yuav me ntsis xyab ntawv hlawv rau tej dab tej qhua xwb. Vim Ntxoov Vaj tus xib fwb hais rau Ntxoov Vaj hais tias, me tub, tej khawv koob no kuv qhia rau koj, es koj yuav mus siv los muaj tus txawj xav nws ho muab kis puav nyiaj los kuj khaws na. Ho tus ho tsis txawj xav, tus ho hais tias saib yus hais li cas los nws muab li ntawd no los puam chawj. Es yus tus nqi nyob rau ntawd ces yus tsis hais na, es yus pab lawv ces pab lub siab dawb paug xwb. Ces Ntxoov Vaj tus xib fwb los nws kuj tau hais li ntawd rau Ntxoov Vaj na, ces Ntxoov Vaj kuj hais rau cov kwv tij neej tsa ntawd nyob rau lub zos ntawd hais tias, yog kuv pab nej es yuav nuj yuav nqi xwb ces tej zaum kuv tsis pab na. Es peb ua neeg nyob yuav sib hlub ces sib hlub thaum muaj txoj sia no xwb. Es thaum ib tug txoj sia twb tu nrho lawm peb tseem tias hlub hlub tshua tshua ntawd tsis yog peb txoj kev sib hlub. Ces Ntxoov Vaj yeej qhia rau cov kwv tij neej tsa Hmoob nyob rau lub zos ntawd thiab na. Ces nyob rau lub sij hawm ntawd nyob rau sab nraum no na, sab nraum Ntxoov Vaj lawv zos sab nraum no ces tseem tshwm sim tus me nyuam mos liab ntawd ntag. Ces ua li cas mob nthawv nthav xwb ces tus me nyuam mos liab ntawd ces yeej quaj tsis tau li lawm thiab lauj. Mas nyob rau ob hmo ntawd mas yeej hnov ib tug txiv miv mas los quaj los laus tas zog na. Mas los quaj los laus mas tus txiv miv ntawd yeej quaj rau pog tim tej ntug roob tej ntug zos li lauj. Cov neeg nyob hauv zos lawv mloog hais ces nim no tus miv ntawd ces nyob rau lub xuaj ntawd ces los quaj heev twb los quaj yuav luag ib lub hlis ntawd na. Mas tus me nyuam mos liab ntawd nws mam mob, nws mam mob nkees li ntawd na. Tab sis mas thaum tus me nyuam yuav mob ntawd mas tus miv nws los quaj ze ze rau ntawm lawv lub tsev uas yog tus me nyuam ntawd mob ntawd no na. Ces thaum ntawd ces tus miv ntawd yeej quaj taug kev rau ub rau no li ntag, cov neeg mus yos hav zoov tej los ces yeej los ntsib puag tim tej kev, ho nws yeej nyob nws puag tim tej kev mas quaj muaj mlos puag tim tej kev li lub pas tej thaum mas yog yus ib leeg mus tom teb los xwb los yog tias mus yos hav zoov los mas yeej tsis tau luag li na. Rau qhov tias niag quaj ntawd mas nws quaj tim hav zoov na ces nws tsis quaj li nyob tom zej zos no, nws yuav quaj muaj miauj muaj miauj, nws tsis yog quaj li ntawd lawm na. Nws quaj puag tim ntug hav zoov ces nws quaj txawv hu hais tias, Laus, laus li ntawd lawm xwb na, nws tsis quaj li nyob puag tim zos no nws quaj na. Ces nyob rau lub xuaj uas yog thaum tus me nyuam muaj muaj mob ntawd, ces tus miv ntawd yeej los quaj tas li li ntawd li lauj. Ces lawv yeej kuj tham nyob rau lawv zej zog ntawd lawv kuj sib tham hais tias, yog vim li cas pheej muaj ib tug miv los quaj laus laus es lawv mus liaj teb tej ces lawv yeej sib tham, sib qog sib qhia tias yog vim li cas no na, es thiaj muaj ib tug miv quaj laus laus ntawd es cas quaj txawv tshaj plaws yeej quaj txawv tshaj plaws cov li lawm no na. Ces thaum no lawv sib tham ib leeg dhau mus ib leeg, ces thaum no los ncha tuaj mus txog rau tim Ntxoov Vaj lawv zos na. Ncha tuaj mus txog tid ces nyob rau lub xuaj ntawd ces lawv cov me nyuam twb xiam li ob peb leeg lawm na. Ho yog tus me nyuam uas yog tsis tau puv hli ntawd los nws kuj cia nyob nyob ces kuj tau tas lub neej thiaj txoj sia lawm xwb tsis paub tias yog vim li cas li. Tab sis mas txij li thaum cov neeg uas yog tau xiam ntawd tiav tag li ntawd ces tus dab tso si ntawd nws tseem tsis tshua los li lawm no na. Ces thaum no los nyob rau ntawm Ntxoov Vaj lawv lub zos na, Ntxoov Vaj lawv lub zos thiab lawv cov nyob rau puag sab nraum zos no mas muaj ib txhia kuj yog ib txhia kwv tij thiab mas na. Ces thaum no lawv kuj tuaj mus sib pauv zog ua teb ua ke thiab lawv kuj tuaj mus sib caum yos npua teb yos kaus rau ub rau no. Ces yog li no thaum no lawv cov laus lawv kuj los mus sib tham txog ntawm hais tias ua li cas ntu ntawd muaj ib tug dab tso si los yog muaj ib tug miv mas los quaj laus laus kawg nkaus li. Es noog cov kwv tij neej tsa nyob rau lwm lub zej lub zos thiab seb zoo cas no na. Ces thaum no los ces muaj ib tug kwv tij nws thiaj mam li tau qhia hais tias muaj ib tug neeg lub npe hu Ntxoov Vaj no thaum ub nws txiv yog ib tug neeg txawj tua cov dab tso si no heev thiab tsis tas li ntawd nws kuj yog ib tug neeg thaum ub ntawd nws kuj ho nyiam txog ntawm kab li kev cai uas yog tias nim no tso nyuj ciab zeb ntais ntawd los nws kuj txawj rho thiab no na, tab sis mas nws tsis txawj tso tab sis mas nws ho txawj rho xwb no na. Yog nws rho no mas nws rho tau, tab sis yog kom nws tso no mas nws tso tsis tau li no na. Ces yog li no lawv thiaj sib tham txog lauj, ces lawv hais tias pom muaj tseeb. Ces thaum ntawd lawv cov kwv tij lawv thiaj tau sib tham tias muaj tseeb kawg nkaus na nyob rau ntawm peb lub zos muaj ib tug lub npe hu ua Ntxoov Vaj no yawg ntawd twb tuaj ntxias kiag tau tua kiag ib tug rau ntawm, muaj ib tug kwv tij nyob tom zos lawv twb ntxias kiag tau tus miv coj los tua kiag lawm ntag. Ub, txaus ntshai kawg nkaus li na. Txawm nej tsis ntseeg los nej kav tsij sim seb tos seb me nyuam zoo li cas no na. Ces thaum ntawd lawv los txog nram zos no ces tus me nyuam ntawd yeej nkees heev lauj. Ces thaum no lawv thiaj tso ob tug neeg mus hais Ntxoov Vaj na. Mus hais Ntxoov Vaj puag tom zos ces thaum ntawd Ntxoov Vaj tab tom yuav mus ua teb no na. Tab tom yuav mus ua teb sawv ntxov mus no na, yuav sawv ntxov mus ua teb no ces mus txog ntua xwb. Ces ob tug ntawd yeej tsis hais dab tsi, ces hais tias, Txiv ntxawm, tsis muaj dab tsi thiab tab sis mas thov koj pab mus saib tus me nyuam rau pob sab nraum peb lub zos nraud, es yog vim li cas tus me nyuam ntawd muaj mob ua luaj li, qhov puv hli kiag ntawd xwb es ua cas nyob rau ob hmos no xwb es quaj quaj zoo nkaus cuag dab tsi li. Mus saib txog qhov twg los lawv tias raug no lawm xwb, tsis paub li, thov koj pab mus saib seb yog ua li cas no na. Ces Ntxoov Vaj yeej tsis noog dab tsi li, Ntxoov Vaj tias, Ub, puas yog, mus los mus mas, kuv kuj tsis ua dab tsi thiab, kuv kuj tsis tau ua liaj teb tej thiab ces mus los mus. Ces thaum ntawd Ntxoov Vaj thiaj tau tu kiag Ntxoov Vaj rab ntaj neeb kiag thiab ob lub tswb neeb. Tsis tas li ntawd nqa kiag txwm kuam thiab ib lub nruas tso plhuav hauv hnab ncaj nraim mus lawm ntag. Mas Ntxoov Vaj yog ib tug neeg siab sib heev na, ib tug neeg siab sib heev. Yog tej tsis tuaj thov txog xwb, yog tej tuaj thov txog ces nws yeej ua lub siab sib kha lawm ntag no na. Ces nyob rau lub sij hawm thaum ntawd ces Ntxoov Vaj lawv thiaj tau taug kev mus txog ntua pob nraum zos lauj. Ces mus txog thaum ntawd ntshe nyuam qhuav yog tas su ntawd xwb no na. Ces lawv ua su tsuag tsuag, lawv yeej ua su tau tib si, txog ntua ces rau kiag noj kiag ces tham neeb kiag lawm xwb ntag no na. Ces lawv kuj tsis tau paub txog ntawm Ntxoov Vaj caj ces neeb ua dab tsov si thiab nws cov khawv koob tua tej niag dab phim nyuj vais thiab tsis tas li ntawd los nws tej khawv koob nrog tej niag dab tuag sib tua li ntawd los lawv yeej tsis tau paub txog li no na. Ces nyob rau lub sij hawm thaum ntawd ces Ntxoov Vaj lawv mus txog na, mus txog ces lawv thiaj tau mam tham qhia rau Ntxoov Vaj hais tias ua cas nyob rau ob peb hmo no es hnov ib tug miv los txawv txawv los quaj, xyov yog vim li cas lawv tsis paub li no na. Ces Ntxoov Vaj twb tham thaum mus txog xwb ces Ntxoov Vaj twb noog lawv nyob lub zos ntawd hais tias nyob lawv lub zos ntawd es ib txwm puas hnov tej niag tsiaj quaj txawv txawv li ntawd thiab no na. Ces lawv kuj hais tias muaj yeej muaj tiag, nyuam qhuav muaj kiag tau ib lub hlis los no ces muaj ib tug ces quaj txawv kawg nkaus li ces cov me nyuam ces yeej xiam tas ib ob leeg lawm thiab tshuav ib txhia los yeej tseem niaj hnub mob no mas xyov tseem zoo li cas thiab no na. Ces thaum ntawd tus tswv tsev ntawd nws thiaj tau thov Ntxoov Vaj tias, me tub, mas thaum ntawd Ntxoov Vaj kuj tseem yog ib tug tub hluas xwb na, yeej tsis tau yog ib tug thaub laus li os, yeej tseem yog ib tug tub hluas hnub nyoog nyuam qhuav 20 xyoo xwb ntag. Ces yog li no thaum no ces lawv thiaj mam los rau rooj los mus thov Ntxoov Vaj na, thov Ntxoov Vaj ces lawv tias txawm Ntxoov Vaj txawj li cas los thov Ntxoov Vaj pab ua rau es zoo ces lub txiaj lub ntsig cov neej cov tsav los yog tias peb ua kwv ua tij nyob yeej nco ntsoov lub txiaj lub ntsig rau ntawd no na. Ces thaum ntawd Ntxoov Vaj kuj tsis hais dab tsi li thiab, Ntxoov Vaj kuj hais tias caij nyoog los lig lawm thiab, kav tsij npaj teeb thaj tsuag tsuag rau pem, kib paj rhaub tshuaj tsuag tsuag rau pem, kuv yuav daws tsuag tsuag seb tsam tus me nyuam no tsis kheev li cas no na. Ces thaum no Ntxoov Vaj thiaj tau ua kiag Ntxoov Vaj txoj khawv koob dua ntag, kom lawv mus tua kiag ib tug aub thiab kom lawv tus poj niam tso kiag ib qho kua mis nyob rau ntawm lub me nyuam khob hauv cawv, muab tso kiag rau pem thaj ntag na. Ces tso loo ib qho me nyuam ntshav aub coj los tso rau pem ib yam rawb nraim tus Ntxoov Vaj ua yav tag los xwb thiab ntag na. Tab sis mas thaum tham neeb ces Ntxoov Vaj yeej hais rau lawv na, Ntxoov Vaj yeej hais rau lawv tias nej kav tsij kaw qhov rooj zoo zoo na, kav tsij kaw qhov rooj zoo zoo, thaum twg kuv nce loo thaj rau pem lawm, thaum kuv ua neeb txog ntua hauv kuv nyooj kiag peb suab, kuv ntxias kiag peb lwm, yog hais tias tsis los no ces tsis yog na. Yog hais tias kuv ntxias kiag peb lwm ncaj nraim los, yam yog miv xwb los yog tias los zaum nkuj nki ntawm tej ces kav tsij nkuav rau xwb ntag no na. Ces thaum no lauj, Ntxoov Vaj yeej hais kom ob tug hluas kav tsij npaj li rab tooj los yog rab hlauv ntawd kav tsij npaj zoo zoo cia, tawm los zoo cas los kav tsij muab txo kiag xwb ntag no na. Ces thaum ntawd lawv sib tham neeb xwb ces Ntxoov Vaj twb qhia ncaj ncaj li ntawd rau lawv lawm. Ces yog tias dab tsov si no mas thaum Ntxoov Vaj ntxias kiag li ntawd ces yeej ncaj nraim los na, yeej ncaj nraim los tos nco ces yeej yaim nplaig ntawm tej li ntag no na. Ces nyob rau lub sij hawm ntawd Ntxoov Vaj ua neeb kiag txog ntua hauv ua li cas tib pliag zoj xwb muab xo kiag los ntag. Thaum no lawv xyab kiag hlawv ntawv mus kiag ntxiv thiab ntag. Ces thaum no ces lawv yeej ua heev kawg nkaus li thiab na, tus dab tsov si no lawv yeej heev kawg nkaus li, ces ua tib pliag xwb ces Ntxoov Vaj tawm fws si laws thiab ntag na. Ces Ntxoov Vaj txhaws qa kiag thiab ntag. Ces thaum no muaj ib tug txiv neeb nyob lub zos ntawd, kuj yog ib tug txiv neeb ib txwm ua neeb thiab tab sis mas tsis tau keej npaum cas thiab tsis tau txawj tua cov dab tsov si no. Nws puas yog tias txawj ua neeb kho li ntawd dig xwb no na. Ces thaum ntawd ua li cas tib pliag ntshis ntawd xwb ces Ntxoov Vaj cia hu tsis tau nkauj neeb li lawm lauj. Ces thaum no ces muaj ib tug xib fwb ntawd mas yav tag los nws kuj yog ib tug xib fwb keej tsa tau cov thawj tim ob peb leeg lawm thiab no na. Ces thaum ntawd nws thiaj li tau txuag kiag tais dej zag teb tag nrho rau Ntxoov Vaj tag nrho xwb. Ces Ntxoov Vaj rov qab tsim dheev los mus rov qab ua kiag nws cov neeb, rov qab nyooj laws peb suab thiab ntag na. Ces thaum nws nyooj laws ntawd peb suab ntawd ntsiag zog xwb ntag ces nyob rau ntawm cov tsev thaum ub ntawd mas lawv tseem ua tsev nqeeb xwb na, ua tsev nqeeb xwb ces yeej hnov los ces hnov suaj suaj no ces hnov zoo nkaus lub tsev zawj zog zawj zog los li ntag. Ces hnov suaj suaj kiag ntawd los ces tos nco ntawd poog ntawm tawm txam xwb thiab ntag lauj. Ces tib tug mas yaim yaim nplaig ntawd thiab ntag, tib tug mas txaim nraug zees cuag tus tsov xwb thiab ntag. Ho taub hau mas txhos paug, txaus ntshai tshaj plaws li lauj. Thaum no ces lawv txawb ntua li ntawd ces yaim yaim nplaig xwb na. Ces muaj ob tug hluas nws yeej npaj rawv rab phom cia na, npaj rawv rab phom cia ces ua cas zaum ntua tib tug mas cuag cas ntawd xwb lauj. Ces ntsia pem tej nram tej yeej tsis muaj dab tsi, ua cas nyob nyob thaum ntxias nyooj kiag tag nrho peb suab ntawd ntxiv thiab ntag. Ces ua li cas zaum ntua tib tug ntawd li lauj. Ces thaum no ces lawv yeej paub tias yog tiag tiag lawm lauj. Ces lawv thiaj rau ntua phom rau teb qe ntsej uas nws zaum ntua ntawd. Ces Ntxoov Vaj ua neeb kiag nqis kiag los ces Ntxoov Vaj tias puas khwv li cas. Ces thaum no lawv twb muab tus miv tua, twb muab tus miv tso chev cees ntawm tag lawm ntag na. Ces thaum no Ntxoov Vaj nqis neeb kiag los txog ntua ces ua yog tib tug qub thiab ntag los as. Ces Ntxoov Vaj mam qhia kiag rau lawv thaum ntawd ces Ntxoov Vaj maj mus tom tsev lawm na. Ntxoov Vaj maj mus tom tsev thiab rau qhov tias ua neeb hnyav hnyav li ntawd ces yuav mus tom tsev sai nyob ntawd tsis tshua tau no na. Ces thaum no ces Ntxoov Vaj hais kiag rau lawv tias na, kuv qhia rau nej na, txij hnub no lawm tod yog tias nej hnov cov ib tug quaj txawv txav li no, txawm yog neej twg tus miv ib tug kwv tij neej tsa zoo npaum li cas tus miv, nws tseem ua li no los kav tsij muab txov pov tseg kiag xwb. Nej puas tau pom qhov no tshwm sim muaj tseeb kiag ntawm nej lub qhov muag? Nej twb tau ua kiag ntawm nej lub qhov muag lawm mas nej yuav tsum ntseeg thiab na, hais tias dab yeej yog dab tiag tiag no lauj. Ces thaum ntawd lawv mam tham qhia ces thaum ntawd ces muab tus miv ntawd tua kiag tau li ntawd na ces lawv tus me nyuam mas, thaum ntawd ces lawv tus me nyuam mam quaj tau thiab tsis tas li ntawd tus me nyuam mam tsis tshua nkees mam rua muag los noj mis lawm no na. Ces nyob rau lub sij hawm ntawd ces Ntxoov Vaj hais tias li no na tsis tau lawm, tej zaum kuv yuav mus tom tsev sai no na, es tej zaum nej tso ob tug pab nrog kuv mus tom tsev no na. Ces thaum no thiaj tso ob tug hluas, ob tug hluas ntawd mas yeej tsis yog hluas lawm, yeej laus dua Ntxoov Vaj lawm, hnub nyoog twb yog 30 xyoo ntawd lawm na, yeej yog thwb laus neeg ntawd lawm ntag. Ces mus txog ntua tom tsev ces Ntxoov Vaj yeej tsis hais dab tsi li, Ntxoov Vaj nim no ncaj nraim mus pem Ntxoov Vaj tus xib fwb lawm xwb no na. Ces mam mus tham qhia rau tus xib fwb lawm xwb, rau qhov tias ua tus ntawd ua cas Ntxoov Vaj yuav ua hnyav tag npaum li ntawd no na. Ces noj qab thiab nyob zoo kuv ib tsoom me niam txiv cov mloog hmov thiab tshua txhua leej txhua tus thiab. Es nyob li ntu thib peb no ces lub sij hawm ntawm nws kuj tag lawm thiab na. Ces kuv muab coj los tham los xaus tso tseg xwb li no lawm xwb es peb mam sib coj sib caum mloog rau ntu tom ntej zog no, mas ntu tom ntej no nws tseem lom zem tshaj ntu no lawm tod na. Es peb sib ntsib dua.